Abarundi barakunda amakonje. Emwe, mu kintu bakunda, ubabwiye ikonje bararikunda cyane. Nta kamaro rero kuko kwicara mu biro. Ndabakuye mu biro bose. Iyi ndwi itangura ni indwi y'isuku. Uwo nzosaga yicaye mu biro nije nzomwikurirayo, kandi kuwa mbere nzozunguruka igisagara cose. Uwo nzosanga mu biro nije nzomwisohorera. Abemerewe gukora, abaganga bariko baravura nibavure, abacamanza bariko baca imanza nibazice, kuko ni ukugira ngo abenegihugu boroherwe. Mugabo uwo nzosanga mu biro yicaye, nibabanze bakubure. Duhere kuri iki nyene. Nitwaheza kugira isuku, duheze rero tuje ku bindi bikorwa. Nitwaheza kugira isuku, duce tuja ku bindi bikorwa. Mubicishe ku maradiyo yose, mubicishe ku maradiyo yose yose. Nta muntu n'umwe nkeneye akorera mu biro. Bazosubira mu biro nje kwirabira ingene isuku rimeze, bamaramare nabo bumve yuko akazi kahagaze, kubera turiko turwana n'umwasi. Umwasi yaduteye. Umuntu akavuga ngo agwaye korera, ngo mbere iyo korera yavuye kuki? Ngo urumva ngo amazi ngo arakenye, ngo amazi mabi. Naho wayikuye mu biro ukoreramwo, wayikuye iwawe. Murabonye nk'ahantu hari ikidengeri c'amazi, bagira ngo no gushariza, kumbe naho guta imyanda kugira ngo ibatere korera. Muga muhuye ngo we soko ntagwara korera, murayigwara nyene. Nta ntimubonye aho iva? Iva aho dukorera, aho umuntu akuburira munsi y'urutara.